Yelakpe laipu moilan te hatüopa channel üne hatüo üla video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyih-o yelakpe teman moilan-e jai yahlak jingne she kahtoknyu ngaolan ja hei nyi yah hüke peinang. Manipur juheiwan mengpu te paowe, menyih hatwong nyih Manipur capital city Imphal me Arambai Tenggol khonglan haja tokte Manipur kahtok paolak she iyange jam ngaipu ngaolan jai tamnang. Hatüo Arambai Tenggol khong-a Meitei jat heili khong ja ngohnang. Jaipu hisap me hatüo khong kaiye mophei joppu toi linglak jingne, üne toihinan mengtamlak jingne public lan te winei shaipu phapu khong ja ngohnang she inang. Hatwong nyih haja tokte hatüo khongphang me ngohpu jelalan Manipur jumeng me Meiteilan lipu taitüolak jingne Imphal jila town me ngaipu ngaolan jainang. Hatüo group woipa Commander in Chief-e ipu-e she iyange ngepu-a, ülao kahtalan mepu Manipur kahtok yinlak jingne aohe-o yepeilak. Hüpoi toman-e hei toman nyupu kahtok yin oklak she iyangki she iye ngohnang. Wangpeng 500 tokte toman pu heipalan-e toman nyupu kahtok-a paowe teka angyangki. Hatüo huyam hayimlan toman-e-o iman kih-e toman nyupu kahtok-a ülao mi kahtalan mepu yinne anglak wongpong she hatüo khong woipa-e jempu jelalan te hüke ngaopu she iyangki. Hükihpu kon meng pheipu ükhonglan jam ngai ma-a Manipur juheiwan-a shemeng shemeng she tailak ngenang. Moilan-e yoppu me jamha, ünyei ne Konyak kahtalan Manipur me sha te ngoiye ngohpulan ngoh ma-a iman jingne-o yoppu me taitüolak jingne itamnang. Naga Mothers Association kaiye Nagaland me shekolan te yepa yewaipu toimeng lingpu jamloi pang ngaipu te hatüo kihpu toimeng lingpu-a yengohlak jingne iyangki. Naga Mothers Association President Velano Angela üne Joint Secretary Vitono Haralu nyi kaiye phapu press release me 7 September nyih Peren me ngaipu case üne 19 September nyih Tuensang me ngaipu case me paopu kahta nyi te wangpu sajai phalak jingne iyangki. Hatüo kihpu toimeng harassment yengailak jingne school lan üne college lan me sexual harassment committee linglak jingne iyangki. Üne-o toman moilan-e ngepu üne jaipu ngaolan Ahmedabad me Naga naoyha ja te ülao mi naoshe-e satpu jeang me-o Naga Mothers Association kaiye condemn ne mengyange ngaopu laipu moilan te jaitamnang. Pakistan me ngohpu Balochistan she minpu nyoi me hat nga nyih Muslim khümjing me suicide bomb blast ne mengpu me kahta 52 lipu hüyange kahta 50 tokte mayahpu ngaolan taopu jaitamnang. Hatüo nyih mu ülaopa khümjing me-o suicide bomb blast me kahta peli lipu üne 12 kahta mayahpu ngaolan jaipu itamnang. Hatüo Balochistan nyoi-a Afghanistan üne Pakistan yekeng me ngohnang. Tao jingne hipak phi me hükihpu terrorist lan-e lingpu toimeng ngaiye ngohpu ngaolan itamnang. Hatwok nyih menyih Russia President Vladimir Putin kaiye Ukraine country mepu ütam nyoijing kahmüklan yah okpu te mongmeipu haowe first anniversary yahyangki she ipu ngaolan jaitamnang. Putin-e ipu-a ütam Ukraine kahtalan-o Russia country mong me omlak jingne mongmeiye ngohnang she iyangki. Hatüopa anniversary mark ne menglak jingne concert nehoi Red Square me hat nga nyih ngohpu jaitamnang. Hükihpu toite United Nations üne ülao country lan-e shunang she tailak hüya yejema yeshu she tailak. Hatüopa yeshing. Hüpoi Putin-e ipu-a international norm lan shingyang phei me hei hatüo toiya lingpu üja she ipu ngaolan jaitamnang. Ngaolan halan me shonnang, laipu moilan te minyong phanang.